Аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Авторивьера». Иахьатәи ҳдырраҭара далахәуп аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа. Иахьа ҳахьцо хырхарҭас иҳамоу, хықәкыс иҳамоу абыржәы ателехәаԥшцәа ирашәҳәар сҭахын. Уажәы ҳара амҩа ҳақәлоит Очамчыраҟа, уа имҩаԥысуеит аҽазыҟаҵарақәа. Уи аҽазыҟаҵарақәа рхы аладырхәуеит Урыстәылатәи ҳара ҳколлегацәа, убыстәи Донецкынтәи, Луганскынтәи иаҳҭоуп асасцәа. Уажәы ҳахәаԥшуеит аҽазыҟаҵара шымҩаԥысуа. Уаҵәы еиҳарак ихадоу мшуп, уаҵәы ҳара иҳамоу атехника, ҳалшарақәа зегьы уаҵәы асааҭ 11 рзы аҽазыҟаҵара ҳалагоит. Урыстәылантәи иаҳзааз, Донецктәи, Лугансктәи иаҳзааз асасцәа алархәны, уаҵәы идҳарбар ҳҭахуп ҳамч-ҳалшара, ҳаицхырааны, ҳаус еицушьа, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рааны иҟаҳҵаша, убри аус аҿы иаҳнарбоит. Насгьы убри анаҩсаны иагу, иабзоу, иҳагхаз арҽеирақәа рзыҳәаны убри иазкуп уаҵәтәи ҳаиқәшәара. Нас амҩа ҳақәлап. Абри аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра анаҳгәалашәогь хәыҷык ҳгәы ҭнагоит, избанзар, абри аусбарҭа еиԥш ирацәаны еидкыланы, техникала еибыҭоу, еиқәшәоу, уаҳа даҽак сыздырам сара. Катерқәа, машьына, амцарцәагақәа, амашьынақәа иҳазхаратәы иҳамоуп. Авертолиот азыҳәаны хәыҷык иуадаҩуп. Ҳара Аԥснытәи армчқәа ирымоу ҳхы иаҳархәоит, насгьы аҭагылазаашьа ҷыдақәа ихьанҭоу аусқәа аныҟоу, усҟаны Урыстәылатәи ҳара ҳколлегацәа ҳәа ираҳҳәоит, ацхыраара ҳарҭоит, зныкымкәа, ҩынтәымкәа ирацәаны, аԥшаароума, егьыс аҭагылазаашьа аӡәы дгатәума, ашьхаҿы амашәыр ҟалама, убыс хьынџьара ацхыраара ҳарҭоит. Шәусбарҭагьы дара ирыцхраауа изызуа ҳәа уигьы саҳахьеит, иашоума? Ҳара уиаҟара нас уа Урыстәыла иамоу алшарақәа абаҟоу? Ҳара иаҳзааигәоу ҳгәылара, Шәача, Краснодар иаҵанакуа, Ростов, џьара ӡхыҵрак ҟалама, џьара цхыраарак аҭахума, ҳаргьы ишааҳаҳалак ашәҟәы ҳаҩуеит, ираҳҳәоит ҳшеиқәшәо ацхыраара азыҳәан ҳәа, зныкымкәа, ҩынтәымкәа уатәи аусқәа ҳаргьы ҳхы алаҳархәхьеит. Насгьы есышықәса зныкымкәа, ҩынтәымкәа Урыстәыла ҳцоит, иара Москва абас азыҟаҵарақәа анцо, уажә ҳара ишҳамоу еиԥш, Москва ианымҩаԥысуа, уа Ногинск ҳәа иахьашьҭоу, ианымҩаԥысуа, ҳаргьы убра ҳхы алаҳархәуеит. Аҷкәынцәа ирбоит уатәи аҽазыҟаҵарақәа шымҩаԥысуа, ҳахәаԥшуеит, нас иҭаҳҵаауеит. Ҳаргьы убри ҳаҿырԥшны, избан акәзар, уа аԥышәа ӷәӷәа рымоуп, убри наҿырԥшны ҳаргьы ахырхарҭақәа рацәаны аус адааулоит, аӡаҿоума, иара ус ашьхараҿоума, егьыс амцарцәараҿы, нас ирацәоуп иара иамоу акәамаҵамақәа, убырҭ зегьы. Аԥсабара иахҟьогьы ыҟоуп, атехноген ҭагылазаашьақәагьы ирыхҟьақәоу ыҟоуп. Иаҳа лассы шәахьақәшәо абри амҩаҿы амашәырқәа аныҟало ракәхап. Амҩан амашәыр аныҟало, ашьхарахь ауаа аныӡуа ыҟоуп, амшын аҿы аԥхын аӡаҿы ирацәаны аҭагылазаашьақәа аныҟало ыҟоуп, хәыҷык ара ԥсшьара ианаалак, уаҩы иԥсы ишьоит, хәыҷык иаҳа даҽакала иныҟәигоит. Еиҳарак амҩаҿы рыцҳарас иҟоу уажәы иахьа Аԥсны зегьы зҵаара хаданы иӷәӷәаны ишьҭырхыз абри амҩаҿы имҩаԥысқәа роуп, угәы ааунархьыртә убыс иҟоуп аҭагылазаашьа, ҳәарас иаҭахузеи. Ҳәарада, шәара шаҟа шәеиқәшәо, шаҟа шәласны шәызнеиуа, шаҟа техникала шәҽырмазеины шәызнеиуа, убри џьара аӡәы иԥсеиқәырхара аҟан хадара злоу усуп. Секундқәак урыгхар ҟалоит ауаҩы дузеиқәмырхаргьы. Ҳәарас иаҭахузеи, шаҟа ирласны иҳаҳауа, џьара амашәыр ҟалама амҩаҿы, убриаҟара ирласны ауаҩы ҳихәоит, ишәҳәаз иашоуп, ауаҩы аминуҭқәа ианырыӡбо ауеит ауаҩы иԥсҭазаара. Ҳара иҳамоуп атехника, иҭоуп убри иаҭаху амаҭәарқәа зегьы, амашьына аҭагылазаашьақәа есыҽны еиԥшым амашьына, ауаҩы иԥымҟакәа, иара иаҭаху амаҭәахә умамкәа, ауаҩы данузҭымго ҟалоит, амца анакуа ҟалоит, еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа иҟало. Аха убри зегьы-зегьы уахьӡаны ирлас иҟауҵарц азыҳәан уеиқәшәазароуп, аԥышәа умазароуп. Убырҭқәа рганахьала ҳара аус рацәаҩны иаауеит. Иара аҭагылазаашьа аныҟамгьы, ҳара уажәы Очамчыра иахьа амҩа ҳахьықәугь изызку убырҭқәа роуп. Иара ҟалаанӡа ҳара ҳаиқәшәаны ҳаҟазароуп, ҳхымҩаԥгашьа. Уи уахьахәаԥшуа ауаҩы имариоушәа ибоит, аха уи зегьы-зегьы ауаҩы дыԥҟаны, ма ауаҩы амашәыр дақәшәан даныҟоу, икра ишьҭыхра, иҭыгара, еиқәыршәара, уи зегьы ус имариаӡам. Медицинатә дырра аҭахуп, уа даҽа хазы ҷыда дыррақәак аҭахуп. Ааи, абри врачк иаҳасаб ала убыс уазныҟәароуп, ауаҩы џьара бҩаԥҵәак илазар, ма дшукуа, дшышьҭухуа, ма дышҭуго амашьына, убырҭқәа зегьы иахәаԥшны, аццакрагьы аҭахуп, аха иара ус гьамала аназнеира даара аҭахуп. Шәусбарҭаҿы аус зуқәо, урҭ аҵара ишәышьҭуама, аспециалистцәа, ма аспециалистцәа анаҳҳәо, ҳара џьарантә иааз џьаҳшьоит, убыс ҳгәы иаанагоит зны-зынла, аха ҳа ҳтәқәагьы ыҟазар акәхап, изҵахьоу, издыруа. Ҳара уажәы сынтәа 10 шықәса ҳхыҵит. Абри 10 шықәса иалагӡаны, 57, 60-ҩык рҟынӡа Москва аҵара дуқәа иреиҳау абри ҳара ҳзанааҭ аганахьала иалгахьеит. Иҭоу ыҟоуп ирацәа, есышықәса иҳашьҭуеит аҵарахьы. Уи адагьы аҽазыҟаҵара азыҳәаны Урыстәылаҟа иара убас Москваҟа иҳашьҭуеит, иара Москва мацара акәым, Урыстәыла ахьынӡанаӡааӡо, дара уатәи аиқәырхацәа абас аҽазыҟаҵарақәа анымҩаԥырго, ҳаргьы ааԥхьара ҳарҭоит, ҳцоит, ирбоит, аҷкәынцәа ирҵоит. Сара иахьа даара сгәы здуны салацәажәар ауеит, иҳамоу аиқәырхацәеи амцарцәаҩцәеи аҿар ибзианы еиҵагыланы иҳамоуп. Ҳаԥхьаҟагьы иҵегь ҳаззыԥшыша ыҟоуп, иаҳа аҵара иҭоу, сынтәагьы идәықәҳҵаз ыҟоуп, ҽаангьы убыс. Ҳара иҟаҳҵоит астатистика. Иарбан специалистцәоу иаҳҭаху? Амцарцәаҩцәа роума, егьырҭ роума, нас аиқәырхацәа роума, ашьха азыноума, амшын аганахьоума, абас зегь хазы-хазы ишаны, убри аганахьала аҵарахьы идәықәҳҵоит, иара алыҵшәа бзиақәагьы ауеит, нас иара ус адисциплина ыҟамзар, апату еиқәҵара ыҟамзар, ҳа ҳусураҿы аус аура ихьанҭоуп. Аҿар абри бзиа ибаны, гәыкала аус азура иаҿуп. Уи ишәҳәаз даара узыргәырӷьо усуп. Ҳара ҳдырраҭара амашьынақәа абри ашәарҭадара убри иазкуп аҟынтәи, убри ҳаналацәажәо, изахҟьои абри амҩан иҟало зегьы? Сара убыс сгәы иаанагоит, еиҳарак ирацәахаз уажәы абри амашәырқәа иҟало, уи еснагь иҟан. Астатистика ҳахәаԥшуазар, амашьынақәа рацәахеит, амашьына анырацәаха, амҩақәагьы иҵегь еиӷьхеит. Уажәы адунеи ахьынӡанаӡааӡо аҭагылазаашьа уи аганахьала ирыԥсаххьеит. Сара убыс сгәы иаанагоит, уажәы ааигәа абри амшқәа избон ателехәаԥшрала, ҳара уи азҵаара уаанӡагьы ҳалацәажәахьан. Избоит уажәы абарҭ акамерақәа ақәыргыланы, абарҭ иҟарҵо убри алыҵшәа бзиа иоуеит. Уажәы Урыстәыла иара абиуџьетгьы кырӡа иахәон. Ари иҭнахуа, акамера иҭнахны иҟауҵаз ашәахтә иҟауҵо, умшәартә аҭагылазаашьа, умшәар ада ԥсыхәа амамкәа аҭагылазаашьа ҟаҵатәуп аԥҟарра. Уажәы Урыстәыла ашәахтә умшәар, иара иацнаҵоит, иаҳа процент ҟанаҵоит. Атәым ҳәынҭқаррахь дызцаӡом ауал шиқәу. Иара ус ииҭаху ашәахтәқәа роума, имашьына ақалақь ахь, ну, дзақәтәан, дзымныҟәо иҟарҵо, дныркыло. Убырҭқәа, убри даара алыҵшәа абыржәы ишаҿу ала, аиҳабыра аҳәынҭқарра, насгьы абри иаԥырҵо аԥҟарақәа даара алҵшәа ӷәӷәоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Насгьы абри, ну, нарушение ҟазҵақәо рзыҳәа азын аштраф иҵегьы ирџьбаратәуп. Уи аҳәара мариоуп, ара аҭагылазаашьа злоу ала аԥара арҳара хьанҭоуп, иҟам, асоциалтә ҭагылазаашьа хьанҭоуп, нас уи зехьынџьара ус иоуп. Аха убри иннакылоит, иннакылоит жәаҳәарада, уи уахьа абра, насгьы ус рҳәоит, абри амилициа амҩан аус руам, ари ҳара ара, ари амҩа иану зегьы-зегьы аӡәаӡәа, аӡәаӡәа арҭ асотрудникцәа узрыдыркылаӡом. Убри азыҳәан сара сгәы иаанагоит, абри ашәахтә аҳаракреи зегь раасҭа. Аҳаракра маҷӡам иара, абри ишәаратәы, убри аҭагылазаашьа ҟалароуп. Убри знык, ҩынтә, хынтә инишәалак, иаҳа адисциплина дацклаԥшуеит дышныҟәо, иныҟәашьа. Амашьына аныҟәцаҩ аԥҟарақәа еилеигар, акы дацәшәозароуп, убри еилеимгартә, мамзар адисциплина ахаангьы иҟалаӡом амҩаҿы. Ара ҳашныҟәо зегьы иаҳбоит. Ауаҩы дыбзиоуп, дбааԥсуп, уи ара даара ҵакы амаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Убри дашьцылароуп, дисциплина имазароуп амашьына аныҟәаразы. Шәарада ԥсыхәа шимамкәа дшыҟало анидырлак, дазхәыцуеит. Насгьы уи иара иҟаиҵаз, амҩан иҟаиҵаз анарушениақәа ашәҟәы иара асахьа ацны егьины ианаалак, уи имшәар ада мап изацәымкуа дҟалоит. Насгьы уа ари са дыздыруеит, ари са дыстәуп, ма ари уа ацхыраашьа амаӡам. Убри еиқәнархоит аҿаргьы, убри еиқәнархоит аҭагылазаашьа. Уи адунеи зегьы рҟан ари атехнологиа зегьы ирыдыркылахьеит, ара ҿыц акгьы аӡбара аҭахӡам. Акоммерциа аганахьалагьы Урыстәыла иҟоуп, ну, иаҳараӡак амилициа ракәӡам уи ҟазҵо, иҟоуп гәыԥқәа, структурақәа, убри дара уа закәанла еицәажәаны иҟарҵоит, насгьы уи аӡәгьы аӡәы дизгәаауам, ара зегь ҳаибадыруеит, аӡәы права имихыр, уи 10-ҩык ашьҭалан иаауеит. Убри агәыӷра сымоуп, даара сгәы иахәеит уажәы абра ателехәаԥшраҿы ирҳәоз, убри аҭагылазаашьа еиқәнархоит. Даҽакы, ари ҳара ҳамацара ҳакәым уажәраанӡа ишәҳәон, адунеи зегьы иҟарҵахьоу усуп, зегьы игәарҭахьеит. Ишышәҳәаз еиԥш, аҳәынҭқаррагьы иахәоит убри ашәахтәқәа еизганы ироуа, усгьы аԥҟара аӡәы еилеимгар ауӡом, уи ус иҟоуп, аха иаҳа имаҷхоит. Иаҳа имаҷхоит, иаҳа иннакылоит, аҿаргьы еиҿнакаауеит, иаҳараӡак ашәахтә умшәар ада ԥсыхәа анумоу, ухгьы уаахәаԥшуеит. Иара ус ашәахтә маҷӡам, ҳа ҳҿы иақәу ашәахтәқәа даара иҳаракуп, аха иузрымхӡом ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳара абри амҩаҿ еиԥш саргьы сазхәыцуеит, абри амца, нас, амца акрақәа абарҭ имҩаԥысуа, насгьы аԥҟарақәа иазгәамҭаӡакәа дасу ихы иҭашәо аныҟаиҵалак, абылрақәагьы аԥхасҭагьы зыхҟьо убриоуп. Убрагь убыс ашәахтәқәа шьҭыхтәуп ҳәа зынӡа имаҷуп ҳа ҳан. Арҭ зегьы еицыршәа, амшын акәзар, амшын аҟынгьы даара ишьҭыхтәуп ашәах, абри амҩа иаҩызоуп амшынгьы. Ижәны аӡы ианхо ыҟоуп, аԥсшьаҩцәа рымаҵ руеит, уи азыҳәан азин рымам, иара қьаадла еиқәыршәаны, закәанла убри азҵаарақәа абыржә ҳарҿуп, нас избан акәзар, ауаҩы акы дацәшәароуп, акы идыруазароуп иҟаиҵо агхақәа рзыҳәаны аҭакԥхықәра шимоу. Убри аганахьала, ус сгәы иаанагоит, зегьы аамҭа аҭахуп, ҳаргьы аҳәынҭқарра ҿыцуп, ԥшьаала ашьшьыҳәа ҳаицхыраан, ҳҳәоу еиқәшәаны, пату еиқәҵаны аус ааур, абарҭ зегьы рҭыԥ аҿы инеиуеит ҳәа сгәы иаанагоит. ари зныкала, мышкала иузыҟамҵо усуп. Акызаҵәык ихьаау аҿар ҭахоит, амҩаҿ ирацәаны. Арахьтәи агангьы амҩа бзиахеит, Чамчыраҟа иаартыз амҩа ҿыц. Ҳдырраҭараҿгьы знык абра ҳалсны ҳцахьеит Тҟәарчалынӡа. Амҩа бзиахеит, аԥсҭазаара иаҳа-иаҳа аиӷьхара иаҿуп ҳәа иҳазгәаҭом акәымзар, уажәы ақыҭақәа рахьгьы шамахамзар, зехьынџьара амҩақәа ыҟоуп, иахьыҟам иҟақәоуп. Уажә ҳара ҳахь, Аҭара ақыҭан амҩа бзиоуп, аха Аҭара унаӡаанӡа дача инаркны, уа ҿыц уажәы уигьы нас, уигьы, иахьынӡасаҳауала, аҳәынҭқар ахада излеиҳәаз ала, уигь хара имгакәа иҟалоит ҳәа агәыӷра сымоуп. Амҩа аныҟала, аӡы аныҟала, алашара аныҟала, анхаҩгьы иқыҭа даҽакала дазыхәаԥшуеит, ацара-аара маншәалахоит. Ақалақь аҿы уҟоу, ақыҭараҿы уҟоу зегь акоуп уажәы, ганкахьала. Ҳара пату ҳзақәҵар, адунеи иқәынхо зегь ҳара иҳаҵашьыцуеит. Аҳәаантәи Аҟәанӡа амҩан алашара каххаа иҟоуп, иаҳа имаҷхеит. Уи алашара аныҟамыз, даара ихьанҭан, арахә анубаалаӡом. Ирацәаны амашәырқәа ыҟан. Арагьы, арахь уажәы алашарақәа, алашара макьана иҟаҵам азыҳәан даара уигьы иазхәыцны иныҟәалатәуп, избан акәзар, уажәы ааигәагьы абра ҩба-хԥа рахә шьны, амашәыр ӷәӷәаны иҟанаҵеит амашьынала. Урҭқәа уи ианыхәло иузгәаҭаӡом. Иузгәаҭаӡом. Нас ианыхәлогьы амҩа ҭацәуп, еиҳарак аскоростгьы хәыҷык. Уи иахьа игәасҭахьеит, абри 70-70 уеиҳазар, абас еиқәаҵәаны 10 бгылазар, акгьы уахьымӡар ауеит. Амҩаҿы арыцҳарақәа анаҟало амашьына аныҟәцаҩцәа раԥхьаӡа иҟарҵараны иахәҭои? Абас џьара машәырк анаҟало раԥхьаӡа, абри аккумулиатор, убырҭ амхӡара, амашьына амцакра, иаҳа амцакра иамухыр ауеит. Убри раԥхьаӡа иҟаҵатәу убриоуп, нас абылтәы каҭәома, икаҭәома, ааигәа инеитәым, акәша-мыкәша аҭҭын иахатәым, раԥхьаӡа иргыланы аҭел иастәуп, 1, 1, 9, 112, агьежьқәа 2, 1, раион цыԥхьаӡа аус руеит. Нас аруль шырку аҭел асраха ирысуеит, СМС зегьы ирацәоуп. Аҩраҵәҟьа иалагоит. Уи иаҳа ицәоуп даара акыр. Ара агәаҽанызаара ӷәӷәаны иаҭахуп. Зегь раасҭа аццакра. Аццакроуп. Иара ирлас ацарагьы, ирлас амашьына аныҟәалак, уигьы анерв аҭахуп, уигьы уарааԥсоуп. Уарааԥсоуп. Са сгәы иаанагоит, абри акультура, амашьына мҩаҟәцара иаҳа-иаҳа аҽашьҭахып. Ирацәаны амашьына ҷыдақәа шәымоуп, урҭ уа уажә ҳаннеилакгьы ҳарыхәаԥшып, иаҳшәырбозар акәхап. Ааи. Амашьынаҿы уажәы амцарцәага амашьынақәа роума, егьыс спецмашьына, иаҳҳәап, оперативный дежурный, агород аҿы аварийно-спасательная ҳәа изышьҭоу амашьынақәа, уа иаҭаху амаҭәарқәа зегь ҭоуп, аиха ԥҟатәума, амца арцәатәума, егьыс амедицина аганахьала ацхыраара аҭахума, амашьына, иара аекипаж ҳәа, нас амашьына иацу аҷкәынцәа, урҭ абри амедицина аганахьала актәи ацхыраара ҟазҵо дацуп, иара иаҭаху, ахәшә зҳәаз еиԥш, егьи убри иаҭаху иара амаҭәарқәа зегьы-зегьы рыцымкәа амашьына ақалақь ахь, иара смена ҳәа, нас уаха адежурство ианҭало, убырҭ зегьы еиқәыршәаны ирыдыркыланы, убыс ауп уи раион цыԥхьаӡа. Амашьынақәа ҳамоуп, 7-8 рҟынӡа тонна аӡы зкуа. Уи иаҳа изыманшәаланы, уажәы ақалақь аҿы зехьынџьара аӡы унадыххыланы аагара цәгьоуп, агидрантқәа изышьҭоу аӡы ахьыргақәаша аҭыԥқәа уажә хәыҷык иаҳа-иаҳа иацҵо ҳаауеит, ақалақь иҳацхраауеит уи аганахьала, уажәы иҿыц иахьышьақәдыргылақәаз ауп, мамзар уажә убыс иара ақалақь ангьы раионқәак ыҟоуп, Амашьына ирласны аӡы анҵәо. Иара абак иҭоу аӡы, уажәы 2-3 тонна аӡы зҭоу 5 минуҭк рыла аӡы нҵәо. Нас азҵаара шьҭыҵуеит, абарҭ аӡы рымаӡамкәа иаама ҳәа акырынтә ирҳәоит. Аха арҭ амашьына дуқәа, аӡы рацәаны изкуа, уи ан ԥыҭрак аус алауеит, уи нырхаанӡагьы амашьына ахьӡоит, ус амашьынақәа араион цыԥхьаӡа убыс ирацәаны изкуа амашьынақәа ҳамоуп. Иҵегь амашьынақәа сынтәа аҽааны ҳаԥхьа ааиуа ашықәс иалагӡаны иҵегь амашьынақәа ҳауп ҳәа агәыӷра сымоуп. Нас абри скорая помощь ҳәа изышьҭоу уажә макьана акоуп иҳамоу, аха ашьхарахь, ақыҭақәа рахь аӡын ухалан, зеиԥш ҟамло егьыҟам, рыцҳарак дақәшәар ауаҩы. Агама Очамчыра ҳааит. Ааи, уажәыҵәҟьа ҳнеиуеит. Арахь аҩныҵҟагьы амҩа ҟарҵеит. Амҩа даара ибааԥсын ара, ари исымбаӡацызт, аха. Абра, абри амашьына КамАЗ ижәбо, ари аварийно-спасательный ҳәа иашьҭоуп, аҩныҵҟа иҭоуп амаҭәарқәа иара иақәнаго зегьы, авариа аныҟалома, уахынлома, свет, алашара аныҟам, уа иҭагылоуп световая башня ҳәа, аҩныҵҟагьы иҭоуп, акы, усгьы иақәгылоуп автономно. Иарлашоит абри, абра ижәбо адәы зегьы-зегьы иарлашо. Ус иҟақәоу. Егьи апиротехника, абри, нас, аибашьра ашьҭахь аминақәа, нас, аснариадқәа, иԥымжәақәа зегьы, убри азын абри амашьына иубо, абра, абри амашьына убра иҭоуп аҩныҵҟа иаҭаху амаҭәарқәа, џьара ак ԥшаатәума, егьи ари, нас, ари игылоу, нас, скорая помощь иҳамоуп, уи аекипаж, уа амедсестра дацуп, иҭаху ахәшә, егьи, нас, азнак азыҳәантәи ауаҩы еиқәырхаразы ацхыраара злауӡаша. Егьи уа игылоуп ана, да, Ивеко ҳәа зну амашьына, штабная, аҩныҵҟа иара иаҭаху связь ыҟоуп, нас, аҩныҵҟа утәаны аус ахьууша, егьиша, убырҭ иаҭаху зегь, нас уи нас шәахәаԥшны ижәба. Егьи амца арцәагақәа. Егьи аҭарца амцагақәа ари, нас аҩбатәи, ахԥатәи, аԥшьбатәи аетаж аҟынӡа ихало алестница. Ҳара иҳамоуп иҵегьы амашьынақәа, ажәбатәи аетаж аҟны 30 метра ихалақәоуп, уи акы Гагра иҳамоуп, акы Аҟәа. Нас арҭ амашьынақәа абарҭ ракәын. Зегьы ари аҟаӡам усгьы. Ари абжа иҭабжа егьаҟаӡам, избан акәзар, араионқәа рҿы игылоуп егьырҭ амашьынақәа. Абарҭ амашьына ҿыцқәа роуп, Уралқәа ҳамоуп амашьынақәа иҵегьы, бжьбеи бжаки 8 рҟынӡа зкуа, хәбеи бжаки зкуа, тонна аӡқәа зкуа, урҭ даара аусураҿ даара ҳрыманшәалоуп. Урҭ амашьынақәа зегьы-зегьы араион цыԥхьаӡа акы, ҩба ус иҟоу амашьынақәа. Егьыс. Абас џьарак еизганы ирацәаны ахаан иҳамбацызт. Нас уи иара аҽазыҟаҵара ҳахьымҩаԥысуа араион цыԥхьаӡа зегьы рхы аладырхәит, Тҟәарчалнтәи Гагра, Гал зҳәаз еиԥш, араионқәа зегьы машьынак, машьынак, ну, иахьааҳагаз ауп, иахьааҳамгаз еиҳарак ара Очамчыроуп. Абри ала зызкуи? Ҳара ара ҳаргьы ҳамоуп алақәа, ауаҩы иԥшаара азыҳәан. Џьара, нас, акы бгама, ма абнаҿы дыӡыма, убысҟан арҭ алақәа даара ибзианы аус руеит. Ҳара аҷкәынцәа Москва ишьҭны иазыҟаҳҵеит алақәа уа иааӡаны ишыхәыҷыз, дара алақәа ирхылаԥшуа ирылааӡаны абас. Ара уажәы абри амашьына ижәбо, абри игылоу амашьына, ари ишԥырҟо, ауаҩы дышҭырго, егьи убри изы аԥышәарақәа уа иҟоуп, нас даҽа машьынакгьы ара абри игылоуп. Уигьы иԥҟаны ауаҩы дышҭырго, амца дакыр ишдырцәо, нас ара арезервуар, Абра ани абылтәы, анефть амца акызшәа апенала ишҭырцәо, аевакуатор ҳәа изышьҭоу амашьына уигь ҳара иаҳтәуп. Авариақәа аныҟалак иаҳа иласу амашьынақәа. Убри иангылогьы ааганы, убри ацхыраара шыҟаҳҵо, угьы, убырҭқәа роуп еиҳарак изызку. Уажәы амшын азын аӷбақәагьы ааиуеит. Нас авертолиотгьы аусураны иҟоуп. Уигьы хыхьынтәи, нас ишылбаарышьҭуа, Вообще, ажәҩан аҟынтәи, амшын аҟынтәи, ашьха, аӡы, седра, былтәы, шәара шәоуп. Убырҭқәа зегьы-зегьы иааркьаҿны, убыс еидкыланы аус адауларц ҳгәы иҭоуп иахьеи уаҵәи. Абыржә иаҳбаз аҽазыҟаҵарақәа рыла иубаратәы иҟоуп аҭагылазаашьа ҷыда аусбарҭа ибзианы аус шауа, ирҳәо еиқәшәо, ирыдыз адҵақәа нарыгӡеит. Угәы иахәаратәы абыс аус руеит. Иҭабуп шәахьааз, шәызҿу даара аус бзиоуп, амҩа иану аԥсҟы зку зегьы аманшәалара машәыр ықәымкәа Анцәа иҟаиҵааит. Иҭабуп шәахьҳацныҟәаз, иҭабуп идуӡӡан. Бзиара.